Næsta lag heitir Þjóðarsálin og kannski að það hefur ykkur heyrt þessa tilengun áður. Við höfum verið að tilenga hérna römpinum á Fossstafrúnni þetta lag síðan við gáum út plötuna vegna þess að fyrsta október þegar við gáum út plötuna þá var römpurinn að henni í sjónvarpinni svona hálftíma þar sem að hún var að koma út úr alþingi og ætlaði að fara að hoppa yfir til alþýðunar yfir þetta grindverk og Óli svona að banka í bossan á henni Góttu menn í kirkveskan, hættu nú Þetta er fýnn boss, ég skan eða eitthvað, hún var eitthvað en við vorum mjög hrifnir að því að hann hafði rænaði að banka í bossan í gott kortel, fór svo einn í kirkju Hvað var hún að gera með alþýðina með hann, maður spyr sig Þannig að hún hoppaði við gillinguna og við verðum að tilhengja henni þetta lag. Töff fórstöfum. Yeah!